Uzwise nje abantu ukuthi kena uFashion Vilakazi ungubani, wenzani. Ehe, okay, sizoyidonsa nje khona lana. Sizothi nje hawu, yiyo le. Hayi, nguye uFashion Vilakazi, bafowethu. Lana ngisacela ukuthi kena nimnikeze nje indlebe. Yebo. Izulu bekugcwele konka bethi ingane nabantwana. Izulu bekugcwele Mzo Lifestyle bethi ingane nabantwana. Izulu bekugcwele konka bethi ingane nabantwana. Sikushaya, sikushaya, sikushaya bethi ingane. Hey, bhuti omdala, yazi uhambo lomculo lude kakhulu ngoba ngafuna ukuthi ngiqale emuva kunokuthi ngiqale la sengikhona njengamanje. Umculo lapho kahle lapha ekhaya kuyinto yakhona kahle kahle. Into endala noma ngithi ngiyilandela kahle, baxoxa abadala esengibaficile bayachaza ukuthi kahle nabomkhokho nabokhokho bami babevele bedlala iginci, besiqulu sicathamiya, bagida ushameni. Bangomasibhidi futhi uma ufika ngapho lento zomkandiso zomshado. Ingoma kahle vele yinto yakhona ekhaya kaVilakazi, ayiqhamukanga ngami. Noma-ke bona-ke bavele esikhathini esisemumva kungakhona ukufinyelela iy'jodo. Thina-ke sesizaleke manje kule democracy, sikhonile ukuthatha lento soyifaka ey'jodi ukwazi ukuthi ibonakale yizo. Hayi, izwakala kahle ukuthi kahle kahle yinto yeyi-generation into. Eyi bhuti, uyabona lento iy'ndawo ey'thintayo bhuti zinzima kakhulu kahle kahle. Eyi bhuti, kakhulukazi bantu siyacela kakhulu bhuti. Nathi naso sinamaphutha ethu esiphila ngaphansi kwawo. Kodwa bhuti kubalulekile ukuyiphatha. Kakhulukazi ngizokhuza lapha emgaqweni kuqala bhuti. Eyi. Abantu bangathathi utshwala bebuhlanzeni nemoto, akukaze kuhlangane. Yiko gcine sekushiya imindeni ikhala ney'ntandane ngaphandle emhlabeni. Eyi. Siqaphele futhi bhuti nabantu esihamba sixabana nabo ngendlela. Ukuyiphatha nokuyiqoqa bhuti ikona okubalulekile esikhathini samanje ngoba uma uhluleka ukuyiqoqa nokuyiphatha, eyi imihla yakho phela emhlabeni bhuti iyafinyela kunokuthi yande. Eyi wethu. Nathi bhuti asisho ukuthi esikwenzayo kuyiko. Ngoba kusasa mhlampe kungagcina sekugiwa ngathi uthengani wayethi. Nathi kukhona siphambi kwakhona kodwa siyaqikelela ukuthi kokunye asikwazi singafinyelela kuko. Silimaze sibuka. Sicele nalaba bhuti abadla iy'dakamizwa ukuthi ngathi uNkulunkulu ngababona. Umuntu ophinda.